Быйыл ахсынньы ыйга 15 чыһылаҕа Николай Денисович Неустроев 125 төрөөбүтэ 125 сылын туолар. Онон сибээстээн бу общественность республика общественноһа киэҥник бэлиэтээри олороллор. Мин кыратык историяны сэгэтэн арый этэн аһардахпына бу Николай Денисович Неустроев Анна Денисовна балта харайан илдьэ сылдьыбыт архыыптарын Акулина Михайловна Неустроева диэн сиэн балталара биһиэхэ бу мин кэргэммэр Юрий Иванович Васильевка туттарбыта. Тоҕо диэн боппуруос эмиэ үөскүөн сөп. Ону эттэхпинэ холобур бу биһи Акулина Михайловнаны кытары билсибиппит диэн аҕыс сыл бүтүүлэрин аҕыс тоҕус сыллардаахха этэ. Ол саҕана Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, Ойуунускай айымньылара бэчээккэ тахсыталаан элбэх тахсыталаан барбыттара. Оттон Николай Денисович Неустроев кинигэлэри кинигэлэри бэчээккэ тахсыбаттар этэ. Кини урукку бастакы бэчээттэммиттэринэн эрэ муҥурданыммыта. Ол иһин ону Юрий Иванович Васильев Дьаргыстай итинэн дьарыктанан ити кинигэлэр итинэн дьарыктанан ити кинигэлэрин юбилейдарынан бэлиэтэтэн таһаарыахтарын таһаара киирэн барбыттара. Онно билсэр билсибиппитигэр Акулина Михайловна даже аймахтыы буолан тахсыбыттара. Ити Уус Алдан Тындатын Заболоцкайдарын нөҥүө. Онно билэрги курдук Анна ким Николай Денисович Неустроев ийэтинэн ийэтэ Слепцова Ксения Петровна диэн кинилэр аймахтарыттан эбэтэр бииргэ төрөөбүттэрэ дуу дьэ аймахтара Слепцова диэн дьахтар ол Байаҕантай улууһугар Заболоцкай диэн баай киһиэхэ кэргэн үһүс үһүс иккис кэргэн кэргэн буолан кэлэр. Ол кэлбит ол кэллэ кэлэригэр оттон киэргэллээх кэлбит буолуохтаах диэн диэн кэпсииллэр этэ. Ол Заболоцкай кинилэр үс Заболоцкай ити кэргэниттэн үс кыргыттар үс дьахтал төрүүл кыргыттар төрүүллэр. Кыргыттар улаатан улааталларыгар бары үөрэхтээх дьахталлар буолаллар. Ааҕар, суруйар, нууччалыы, сахалыы. Онтон биир кыыстара оннооҕор Москваҕа быраас үөрэҕэр үөрэнэ барар. Уонна баран онно тиийэн сэлликтэн эдэр сааһы тиийэн сэлликтэн эдэр сааһыгар өлөн Москваҕа көмүллэр. Ону Юрий Иванович эмиэ ол көмүүтэ ханна көмүллүбүтүн билиэн эмиэ наһаа баҕарар этэ. Ол гынан баран онтукайын кыайан баран булбат табыллыбатаҕа. Онтон ити айымньыларын дьэ кини бэчээккэ бэлэмнээн, бэчээккэ таһааттаран, онтон юбилейдарын кытары дьэ бэлиэтиир буолан барбыттара. Ол юбилейдарын биһиги Акулина Михайловналыын, аймахтарыныын бары түмүллэн Ойуунускай аатынан литературнай музейга быстал биһиги постоянно ону бэлиэтиир этибит. Ол бэлиэтээһиммитэр биһи ол мин Аммосова Раиса Терентьевнаны хайдах да эппэккэ ааһарым табыллыбат. Кини сүрдээҕин көмөлөһөн олох наһаа үчүгэй биэчэрдэри тэрийэннэр дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаараллар этэ. Хайҕаналлар этэ онтон. Онтон ити Анна Денисовнаны буллаҕына эмиэ ити сылларга вообще олохтоону умнуга хаалан хаалбыт этэ. Тоҕо диэтэххэ ити ким даҕаны ону кини туһунан санаабаттар. Суруйааччылар да союзтарыгар бастакы саха суруйааччыта дьахтар Анастасия Сыромятникова диэн куругуһааны ахталлар этэ. Онтон Анна таһаараллар этэ. Хайҕаналлар этэ онтон. Онтон ити. Анна Денисовнаны буллаҕына эмиэ ити сылларга вообще олохтоону умнуга хаалан хаалбыт этэ. Тоҕо диэтэххэ ити ким даҕаны ону кини туһунан санаабаттар. Суруйааччылар да союзтарыгар бастакы саха суруйааччыта дьахтар Анастасия Сыромятникова диэн куруук оһааны ахталлар этэ. Онтон Анна Денисовна РСФСР суруйааччыларын союһун уже чилиэнэ этэ. Өссө оҕо суруйааччыта диэн ааттанар этэ. Онон кини аата эмиэ итинтэн тиллибит, тиллэн кэлбитэ. Онтон Акулина Михайловна наһаа үөрэр этэ, астынар этэ. Мин дьоннор, бу дьоннорум ааттарын ааттатан эрэбин, тилиннэрэ, тилиннэрдим диэн сүрдээҕин үөрэрэ, астынара. Онтон онно биир ити өттүнэн бу бэҕэһээ истэн аһарбыт передачаҕа ким диэмити передачабытыгар этиэтэн аһарбыттара бу кини Николай Онтон Заболоцкайдар биир кыыстара Мария диэн ол куруук Акулина Михайловна куоракка кэлэн эмтэнэ киирэригэр киирэр тахсан олорор эбит. Ол сылдьан киниэхэ ити үрүҥ көмүс киэргэли Акулина Михайловнаҕа эмиэ махтал бэлиэ киниэхэ туттарбыт. Бэҕэһээ НВК-ҕа тэтим биэриигэ боппуруос киирбитэ. Бу Николай Денисович Неустроев көмүллэ сытар сирин быһааран, уҥуоҕун атын сиргэ көһөрүөххэ наада этэ диэн. Ол ону быһааран эттэхпинэ, ол сылларга кинилэр Юрий Ивановичтаах аймахтар бары итини быһаарбыттара. Ханна көмүллэһэ ити Горка маҕаһыынын молодежнай кирилиһин анныгар көмүллэһэ сытарын, онтон ону хостуур хайыыр быһыыта сатамматын өйдөөбүттэрэ уонна ол наадата суох дии санаабыт диэн түмүккэ кэлбиттэрэ. Ол иһин ити Ньукуола таҥаратын дьиэтин дьиэтин территориятыгар көҥүл ыланнар, онно кинилэр мэҥэ таастарын туруорбуттара. Онно аҕата, ийэтэ уонна Анна Денисовна бэйэтэ Николай Денисович ааттара бары суруллан ити мэҥэ тааска суруллан тураллар. Инньэ гынан Акулина Михайловна Неустроева наһаа астыммыта, махтаммыта, бу мин бэйэм дьоммун ааттарын тилиннэрдим, кинилэр ааттарын үйэтиттим диэн. Акулина Михайловна дьонун архивын уонна ити көмүс, дьахтар көмүс киэргэлин нотариуһунан бигэргэтэн, Юрий Ивановичка итэҕэйэн, киниэхэ анаан харайан илдьэ сылдьарыгар туттарбыта.